Tere tulemast harjutustundi. Ka seekord me vaatame Bentley Watercat tarkvara ja põhitähelepanu suuname siis nüüd GIS-i ja veevõrgu mudeli kooslusele. Täpsemalt siis veevõrgu mudelit on võimalik koostada ka olemasolevast andmebaasist ja Watercat tarkvara toetab mitmeid erinevaid andmebaasi formaate, osad neist on siit ka siis välja toodud. Meie kasutame neist Microsoft Exceli andmebaasi, et meie andmed on siis Excelisse ette ära sisestatud kindla loogika järgi ja seejärel tuleb see andmebaas nüüd siduda Watercat tarkvara andmebaasi liidesega, et sellest oleks võimalik luua mudel. Meil on plaanis ka teine ülesanne ja teises ülesandes me vaatame AutoCAD joonise formaati TXF ja kuidas oleks võimalik siis sellest joonisest, mis on vektorjoonis, luua Watercadi mudel. Et siin on väikesed erinevused nüüd erinevate Watercad versioonide juures. Meie vaatame siis viimast varianti, kus mõlemad variandid, nii Exceli kui ka siis TXF faili sisse toomine, käib ühe ja sama liidese kaudu. Alustuseks on mul siin lahti võetud Exceli tabel, see on siis meie üks lähtefailidest ja selles tabelis on töölehed nüüd tehtud iga veevõrgu mudeli elemendi kohta. Nii et kui me hakkame siit vasakult poolt tulema, junction, siis on siin on veevõrgusõlmed. Veevõrgusõlmedel on põhiparameetrid, näiteks maapinnad, maapinna kõrgusmärgid ja XY-koordinaadid. Järgmine on pipe, torud, torudel siis omakorda alguspunkt ja lõpppunkt, aga ka materjal, diameeter, karedus ja see, kas see toru on töös või ei ole hetkel töös. Reservaarid, reservaaridel siis maapind ja koordinaadid antud juhul, pumbal, pumbal jällegi koordinaadid, maapind ning siis pumba definitsioon. Ja see pumba definitsioon on omaette töölehel, mis siis määrab ära meile sisuliselt kolme punkti graafiku sellele pumbale, töögraafiku. Ja need väärtused on siin antud. Tõstekõrgused on meetrites ja tarbimised on liitrit minutites antud juhul. Seejärel mahuti, mahutil jällegi kõrgusmärgid, koordinaadid, plus siis ka see, et mis ristlõikega mahuti on, mis on selle diameeter sellisel juhul ja nende veetasapindade minimaalsed ja maksimaalsed kõrgused. Ja lisaks sellel on ka tarbimised siis iga sõlme kohta, plus siis märge, millist tarbimisgraafikut kasutatakse. Ja see tarbimisgraafik on meil samamoodi eelnevalt valmis tehtud, niiviisi, et oleks seda lihtne Watercat tarkvarasse sisse tuua. Watercat tarkvara on meil siin nüüd avatud ja ka uus projekt loodud, täpselt nii nagu me oleme ka varasemates näidetes teinud. Nüüd esimene asi, mis me peame tegema, on, et me avame andmebaasidega sidumise töökeskkonna, selle me leiame siit menüüst Tools ja seejärel Model Builder. Ja siia aknasse on meil võimalik siis teha nüüd kui palju tahes linke erinevate andmebaasidega, et me oma mudeli koostada saaksime. Et tegelikkuses ühes vee-ettevõttes võivad olla siis erinevad andmed erinevates andmebaasi tüüpides ja sestap on ka võimalik meil kasutada siin mitut erinevat linki, et üks ja ainus mudel kokku saada. No klassikaline näide on näiteks see, et tarbimisandmed on hoopis teises andmebaasis, samas kui mudeli geomeetria on omaette andmebaasis. Uue lingi tegemiseks andmebaasiga me klikime siin üleval vasakus nurgas New ja seejärel võimaldatakse meil valida siis kõigepealt andmebaasi tüüp. See on siis Select Data Source Type. Võtame selle hüpikmenüü siit lahti ja leiame Excel 8.0. See on siis Exceli formaadis andmetabeli tüüp ja seejärel Browse ning otsime oma lähteülesannete kataloogist nüüd üles selle faili. Antud juhul on selleks failiks projectdata.xls, mida sai ka alguses näidatud, open. Nüüd mida see liides teeb on, et ta kuvab nüüd kõik töölehed siis Exceli failist ja meil on võimalik siit nüüd ühe kaupa need välja jätta. Antud juhul me võtame kõik töölehed, nii nagu ka sai näidatud, ja meil on võimalik neid töölehti ka vaadata siin eelvaate aknas Show Preview, klikime siin peal, siis me näeme, mida see sisaldab, täpselt seda sama infot, mida sai näidatud ka Exceli failist enesest. Seejärel klikime Next ja saame määrata siis oma põhikoordinaadi süsteemi, selleks on antud juhul siis meeter, ehk siis kui objektidel on koordinaadid, kas nad on siis meetrites või millimeetrites, noh üldjuhul meetrites, ja seejärel on siin lisasätted. Kindlasti võib tulla ette olukordi, kus meil andmebaasis on küll toru, kuid ei ole olemas mõlemat otspunkti selle kohta andmebaasis. Ja selle probleemi siis lahenduseks on, et tarkvara ise loob tühja kohta uue otspunkti. Create nodes if none found at pipe endpoint. Lisaks on siin loomise seaded, et põhilise
mis siis tähendavad seda, et kas need elemendid luuakse automaatselt või küsitakse nüüd kasutaja poolt iga elemendi kohta üle, kas soovite seda lisada või mitte. Suurte mudelite puhul on see äärmiselt tülikas, kui me peaksime igal elemendil ütlema jah või ei. Ja lisaks on meil võimalik siis mudelite uuendamise juures nüüd määrata, et juhul kui nüüd selles Exceli tabelis siis antud juhul mingi element omandub uue väärtuse või ta tegelikult üldse kustutatakse, näiteks toru võetakse süsteemist maha, teda ei kasutata enam, kantakse maha, siis kas see kustutatakse ka meie mudelist? Et need sätted, mis siin all siis on, need mõjutavad just hilisemat mudeli uuendamist läbi andmebaaside. Seejärel klikime Next. Järgmises dialoogi aknas tuleb meil määrata nüüd, milliseid parameetrid me soovime nüüd sisse tuua. Selles tabelis me peame nüüd määrama Exceli tabelite veerud kindlate vootekäädi elementide parameetritega. Nii et me alustame kõigepealt siit kõige kõrgemalt, Demand Collection. Demand Collection sellele vastab siis vootekäädi tarkvaras Collections alamgrupist, Junction ja Demand Collection. Seejärel Key Label Field, mille järgi neid elemente reastatakse, võtame siit Label, see on siis sisuliselt selle nimetus, esimene veerg tavaliselt andmebaasides. Sort by Field jääb auto peale ja nüüd siis need erinevad attribuudid, need on siis need veerud, mis on leitud nüüd konkreetselt töölehelt. Label nii jääb, Demand, sellele me valime siis Demand Base ja selleks ühikuks on siis liitrid minutites ja Demand Label, selle jaoks läheb siis Pattern Demand Label, ehk siis tarbimisgraafiku nimetus. Seejärel võime valida järgmise, Junction, sellega on äärmiselt lihtne, valime siit Element Types ja Junction, seejärel Key Label Field Label, X, Y, maapind on siis Elevation meetrites, X on X meetrites, koordinaadi Y. Seejärel võtame mahuti. Mahuti siis on vootekäädi elemendina tank. Ja key label field jällegi label. X on X, Y on Y. Elevation, ka siin siis elevation meetrites. X on X, Y on Y. Järgmiseks on siis inactive volume. Physical sektsioonis volume inactive, mida sai kasutatud ka eelnevates näidetes. Ristlõige, see nüüd määratleb siis tarkvara jaoks, milline on mahuti ristlõige, physical section label, seejärel diameter, antud juhul siis mahuti diameter, physical diameter, see on meetrites, ja seejärel mahutis olevate veetasapindade kirjeldamiseks väärtused. Maximum elevation on siis elevation maximum, initial on elevation initial, minimum elevation minimum, base, elevation base. Seejärel võtame toru, pipe, table type jääb siin pipe, key label, label, start, start, stop, stop. Need siis määratlevad nüüd toru alguse ja lõpusõlme ja ka siin alumises osas siis tuleb sidumised teha. Start on start node label, stop, stop node label, material, physical, material, diameter, physical, diameter, karedus, kui Excel tabelit vaadata, siis on tegemist Hasen-Williamsi koefitsientidega. Status, mis siis määratleb, kas toru on kasutuses või ei ole, on status initial label. Seejärel pump, siit siis võtame üpikmenüüst kõigepealt pumba, key label, label, x on x, y on y, x, seejärel x, meetrites, y, y meetrites, elevation, physical elevation, pump definition, see nüüd määratleb siis pumba graafiku nimetuse, pump definition label, seejärel pumba definitsioon ise kirjeldada, components pump definition, on see siis tüüp kõigepealt, key label label, ja nüüd pumba töögraafiku kirjeldamiseks siis vastavad tõste kõrgused ja voolu hulgad, head shut off on siis shut off head, head design on design head, head max on maximum operating head, discharge, design on design flow, liitrit minutites siis, discharge max on maximum operating flow, liitrit minutites. Seejärel jääb veel reservoir, kõigepealt tabeli tüüp, reservoir, label, key label, field label, x, y, siin siis maapind on elevation, x on x meetrites, y on y meetrites. Kui need seosed on tehtud, siis tasub korra kiirelt üle veel käia, et kõik on õigesti tehtud ja seejärel võib vajutada
juba Next. Nüüd järgmine etapp tarkvaras, et küsitakse, kas soovite mudelit kohe luua. Me vastame hetkel nõu, sellepärast, et meie mudelis eneses, WaterCADi mudelis, ei ole veel ühtegi tarbimisgraafikut. Ning juhul, kui seda tarbimisgraafikut ei ole mudelis, ei loeta neid andmeid meile korrektselt sisse tarbimiste mõistes ja tuleb hiljem päris palju käsitsi asju muuta. Aga see on siis puudutab ainult tarbimisi praegu. Nii et ma panen praegu siin no, seejärel finish, panen selle akna kinni model builder ja nüüd otsin üles, kus on meie tarbimiste graafikute dialoog. See on components ja patterns. Tarbimisgraafik kuulub siis hydraulics sektsiooni ja et olemas olevat tarbimisgraafikut sisse tuua, ma valin siit import from library, seejärel siit omakorda add existing library. Lähen näitülesande kataloogi. Siin on meil tund12.xml open. Nüüd valin sellest andmebaasist ühe tarbimisgraafiku. Seal ainult üks neid ongi. Võtan alt siin select. Ja see tarbimisgraafik tuuakse nüüd failist mulle siia sisse. Ja sellel on nüüd täpselt selline nimetus, nagu ka meie Exceli tabelis oli vastavatel sõlmedel. Eks siis siin on tund12 ja kui ma võtan Exceli tabeli korra lahti, siis ka siin on demand collection, tarbimispunktidel on see sama tarbimisgraafik. Juhul kui neid oleks mitu, tuleks ka sisse tuua vastavalt mitu ja siin siis peavad ka eksisteerima need erinevused. Nüüd võin panna selle akna kinni, close, ja järgnevalt avan uuesti nüüd tools menüüst, model builder, ja võin nüüd selle linki põhjal luua WaterCADi mudeli. Valin selle vastava rea välja ja seejärel üleval on nupp build model. Luuakse mudel, öeldakse, mis objektid lisati, palju selleks aega kulus, millisesse projektfaili see loodi, panen selle summary akna kinni, seejärel ka selle akna kinni, model builder, ja küsitakse, et kas soovin sünkroniseerida oma mudelit, jah. Ja seejärel lisatakse juba mudeli elemendid. Ma võtan siit ülevalt zoom extent ja näen nüüd oma mudelit. Meie elemendid on täiesti olemas, selles mõttes, et elemendid, mahutid ja pumbad, kuid nad on liiga väikeses kirjas siis või suuruses. Selle muutmiseks võtan Tools Options ja seejärel on siin paan Drawing ja panen siia Symbol Size kõigepealt 25. Okei, no nüüd on ilusti mul näha, kus on sõlmed, kus on mahuti, täpselt nii nagu me tegime eelmises näites käsitsi mudeli. Pump reservaar, kui vaatame näiteks pumba andmeid, siis kõik need andmed on nüüd Exceli tabelis sisse loetud. Näiteks pumba juures siis seotud ära siis graafik. Saame vaadata graafikud siit, mis on loodud jällegi Exceli andmete põhjal, kuid selleks võib olla ka mis tahes muu andmebaas, mis on toetatud WaterCADi poolt. Kuidas töötab see muudatus? Et kui vaatame näiteks seda võrku siin torude lõikes ja oletame, et selles võrgus midagi juhtub ja see toru tuleb süsteemis ajutiselt kinni panna. Seda teostatakse siis andmebaasis ja selleks, et modelleerija saaks selle info ka kätte, siis ta peaks oma mudelit nüüd andmebaasi kaudu uuesti uuendama. Me vaatame praegu, et selle toru nimetus on PH7 ja Exceli tabelis siis, kes opereerib võrku, tahab sulgeda seda toru, PH7, see on siin. Ja hetkel on see staatus siin märgitud open, kuid teine variant on siis see, kui nüüd WaterCADi mudelist ei osale, on väärtus close. Nii et ma trükkin siia väärtuse closed, salvestan selle. Ja seejärel nüüd soovin enda mudelit uuendada. Selleks ma võtan jällegi selle tools, model builder, valin siit build model uuesti. Seejärel panen selle summary akna kinni, ka selle akna kinni, vastan jaatavalt sünkroniseerimise kohta. Ja kui me vaatame nüüd seda toru, siis see toru on status closed, nii et ma saan uue arvutuse kohe teostada, et vaatan, kuidas hüdrauliliselt mudel töötab. Ja täpselt sama kehtib ka see teiste parameetrite kohta. Näiteks võime tuua siin sellise visuaalselt hea näite, et oletame, et see sõlm muudab oma asukohta. Selleks võib olla näiteks meeter, kuid meie praegusel juhul teeme nii, et ta muudab siin oma koordinaati ligi 100 meetrit. Et näha seda efekti selle sõlme, nimetus on siin J3. Vaatame, kus ta on Exceli tabelis meil, on junction, J3 ja X-koordinaat on meil siin. Ma panen siia vägivaldselt 100 meetrit juurde, 127, seejärel salvestan selle, võtan jällegi tools, model builder, lasen mudeli uuendada ja seejärel ka sünkroniseerida.
ja te näete, et see sõlm on nihkunud. Nii et see on üks võimalus, kuidas luua andmebaasi ja mudeli vahel siis link ja neid koos tööle panna. Veel kord võib öelda, et neid linke võib olla siin mitu tükki ühe mudeli kohta, ühed andmed võivad olla ühes andmebaasis, teised teises, kuid me peame olema veendunud, et mingi parameetri abil me saame ära siduda need andmed. Et kui me vaatame uuesti siin neid parameetrid, ehk siis kui meil mingis teises andmebaasis on nüüd tarbimised sõlmede kohta, siis peab meil olema mingi ühine parameeter, mille järgi osatakse seda tarbimist ühe andmebaasi kaudu teise panna. Järgnevas näites me vaatame nüüd veel ühte varianti, kuidas mudelit luua, seda siis juba vektorgraafikast. Jätkame andmebaasidega WaterCAD tarkvaras ja järgmise näitena vaatame nüüd, kuidas oleks võimalik AutoCAD DXF failist teha WaterCAD mudel. Alustuseks mul on lahti AutoCADis nüüd see võrk, mida me soovime WaterCADi sisse tuua. Ta on täpselt sama geomeetriga, nagu ka eelnevates näidetes oleme kasutanud, kuid siin on mõningad nüansid, millele kõigepealt peame tähelepanu pöörama, et meie mudeli sisse lugemine õnnestuks täiel määral. Esimene asi on muidugi see, et meie mudel peab olema skaalas, nii et kui ma siin vaatan mõnda toru, siis sellel on vastava pikkus propertises määratud hetkel meetritega, 300 meetrit, nii et seda pean kindlasti arvesse võtma. Teiselt poolt võivad olla muidugi ka need sõlmed meile lisatud nendesse punktidesse, mis on nende tegelikud koordinaadi. Kui me vaatame neid sõlmi ja mahutit, siis need on siin tarkvaras välja joonastatud täpselt samade sümbolitega nagu ka WaterCADis. Need sümbolid on siin siis antud juhul AutoCADi blokid, nii et kes on AutoCADiga kokku puutunud, siis peaks teadma, mis on AutoCADi blok. See, et nad täpselt sama kuju omavad, ei oma meile olulist tähtsust, kuid meil on lihtsam aru saada, mida hiljem millegiga siduda. Nii et kui ma olen selle mahuti siia AutoCADi blokina välja joonestanud, siis ma mõtlen selle all seda WaterCADi mahutit, ehk siis tank objekti. Kui eelmist mudelit vaadata, siis siin on ka enam sama sümbol kasutusel. Ja kokku on mul neli blokki. Mul on mahuti, mul on sõlmed ja lisaks sellele siin ülemises otsas on ka reservaar ja pump. No need on siin üksteise lähedal sellepärast ei paista see toru siit vahelt nüüd välja. Kui tegemist on blokkidega, nad on lisatud täiesti tavalise AutoCADi block insert käsuga, nii et kui ma näitan korra blokki sihestamise akend, siis mul on siin neli blokki, mahuti, mis on siis sellise sümbolina tehtud, siis on pump, mis on sellise sümbolina tehtud, reserv, ehk siis reservoir ja viimaks ka solm sellise sümbolina. Nii et neid ma saan siis siia mudelisse lisada. Nüüd teiselt poolt on oluline, et siin AutoCADi failis oleksid meil torud ära jagatud mingi diameetri vahemikku. Ja antud juhul on siis ka siin värvitooniga nüüd eristatud ja meil on tehtud siis igale toru diameetri grupile üks kindel kiht. Nii et kui ma vaatan seda kihi nimekirja Layer Manageri aknas, siis ma näen, et mul on siin kolm kihti torud, mis on 200 mm punast värvi, siis on torud, mis on 250 mm kollast värvi ja siis on torud 300 mm, nii et kolm kihti. Ja vastavad torud on siis niivis ära jaotatud. Nendel torudel meil ei ole siin mitte mingit muud parameetrit, mis suudaks talle anda nüüd selle läbimõõdu. Aga nad on vähemasti kihtide kaudu meil identifitseeritavad siin AutoCADi joonisel. Nüüd järgmine etapp on see, et me peame kindlasti siis selle joonise salvestama DXF-ina, mitte DVG-na. Et seda on võimalik väga lihtsalt teha, kui te võtate file save, siis te saate files of type alati valida ka AutoCADi DXF formaadi. Ja nii on meil ka see tehtud. Nüüd järgmine samm on, me läheme juba WaterCAD tarkvarasse. Ja teeme siin ühe uue projekti, File New. WaterCADis võib olla mitu projekti korraga lahti. Jällegi kasutatakse vaikimise nimetust Untitled. Ja avame jällegi nüüd Tools ja Model Builder. Nüüd siia alla me teeme täiesti uue lingi. Lingime nüüd siis DXF faili. See tähendab seda, et klikin siin New peal. Ja valin nüüd Select Data Source, antud juhul siis CAD Files. Kui ma nüüd klikin siin dialoogi paremas servas oleval nupul Browse, saan ma valida juba nüüd DXF faile. DXF on siin nimekirjas ainult valitav. Nii et võtan siit lähtefailidest Twint12 DXF Open. Nüüd pange tähele, kui Excelis näitas tarkvara mulle siin vasakul pool aknas töölehti, mis leiti, siis DXF failide puhul näidatakse mulle blokke, mis leitakse sellest failimahust, ja lisaks ka kihte, mis leitakse sellest failimahust. Nii et need kolm viimast siin torud, nagu sai ka näidatud, on AutoCADi kihid, ja need neli esimest, nagu sai ka näidatud, on AutoCADi blokid. Nii et kui me üritame vaadata siin, mis moodi see info on kokku kogutud,
klikin sinna Show Preview, ma näen, et mahuti parameetrid niinimetatud on siis siin antud, tegelikult on siis tegemist blokkide parameetritega ja kui vaatame kihti, siis siin on toodud omakorda kihi parameetrid. Järgmine samm on klikida nupul Next. Jällegi me saame siin määrata ühikusüsteemi, milleks on jällegi meeter. Nüüd meil on olemas siin üks lisavalik, see on Establish Connectivity Using Spatial Data. Panen siia linnukese ja see on kasulik panna alati mingi väike väärtus. Antud juhul ma panen 0,01 meetrit. Ja tähendab see siis seda, et kui me mudelis ei ole need toru otsad väga täpselt kokku joonestatud, täpselt samasse punkti, näiteks need kaks toru ja see blokk ka sellesse samasse punkti liidetud, siis kui me ei kasuta nüüd seda väärtust siin, siis tarkvara vootega ei oska mitte midagi teha. Ta jätab lisamata need objektid. Nii et seetõttu on omada siin ühte väikest väärtust kasulik. Sellisel juhul võime olla kindlad, et meie mudel siiski luuakse. Creation options ja deletion options on need samad, mis siis ka sai vaadeldud Exceli andmebaasidega linkimisel. Järgmine on Next ja nüüd analoogselt jällegi Exceliga. Me saame nüüd need kõik võimalikud objektid siin ära siduda nüüd WaterCADi objektiga. Ja üks olulisemaid parameetrid niivisi, et osatakse vahet teha kihtidel olevate objektide ja siis blokkidena olevatel objektidel, on see väärtus KeyLabelField. Nii et kui ma võtan siit mahuti ja valin siia nüüd TableType, siis mahuti Tank, siis KeyLabelField on blokkide juures kindlasti entity, x, y, kõik need parameetrid jäävad samaks, nende parameetritega me ei too mitte mingisuguseid lisaväärtuseid sisse antud juhul. Kui ma olen need neli blokki ära määranud, siin on siis sõlm, see on siis junction ja jällegi entity, siis on reserve, see on siis reservoir, reservoir, jällegi entity, pump on siis WaterCADi objekt pump, jällegi entity ja torud siis on vastavalt pipe on siin juba ees, võtame nüüd handle, et torud, mis on siis kihtidega seotud, nendel peab olema siia valitud handle, siin ka handle ja siin ka handle. No miks on veel need iga toru vahemik on jaotud erinevale kihile, on ka seepärast hea, et meil võimaldatakse eelmisel sammul osasid torusid välja jätta, et kui meie mudelis siis antud juhul graafilises mudelis AutoCADi joonises on ka näiteks torud, mis on seal 50 mm läbimõõduga ja 80 mm läbimõõduga, kuid mudelisse me neid ei soovi saada arvutustesse siis enne kõike, siis me saame selle kihisid lihtsalt välja jätta ja me ei pea hakkama neid eraldiseisvalt hiljem otsima. Nii et selline lisavõimalus on ka, kui me ilustanud kihtide peale erinevatele kihtidele jaotame erinevate toru läbimõõtudega vahemikud. Nii et siis põhiasjad, mis me saame AutoCADi joonis juures teha, on just see, et blokkidele anname KeyLabelField Entity ja kihtidele anname Handle. Seejärel võime klikkida juba jälle Next nupul ja kas me soovime siis mudelit nüüd kohe luua, paneme seekord Yes, paneme Finish. Visatakse ette siin üldine statistika, selle akna võime see kinni panna ja kui Model Builder akna kinni paneme, siis lubatakse meil jällegi siis sünkroniseerida, nii et Yesi peale. Seejärel võtan siit ülevalt Zoom Extent ja ma näen, et meie mudel on ühtlasi ka loodud ning kui jälle võtame siit Tools, Options ja Drawing ja paneme siia Symbol Size, paneme 25, OK, siis ma näen sama pilti, mis ka Exceli puhul, et mul on siin vastavad WaterCAD elementid ja WaterCAD torud. Nüüd see suurim erinevus muidugi on see, et jah, me saame graafiliselt selle mudeli ilusti sisse sellel torul, mida sai vaadatud ennem on pikkus 300 meetrit, nii me näeme ka siin aknas, kuid ülejäänud parameetreid meil siiastatud ei ole. Nii et näiteks kui me vaatame siin sõlme, siis sõlmel puudub kõrgusmärk elevation, samuti puudub tarbimine, kuid läbi Exceli andmete me saime need asjad eelnevalt ka sisse tuua. Nüüd teine nüants on veel, et kui te vaatate ja keskendute nüüd sellele keskmisele osale siin, siis pange tähele, et see sõlm, kui ma tiirin seda nüüd natuke eemale, see sõlm ei ole ühendatud selle võrguga. Ja miks see nii on? Võtan siit kõigepealt undo. Kui me vaatame AutoCADi joonist, siis selles joonises on tehtud nii, et need kaks sõlme siin on ühendatud ühe joonega, kasutud selle jaoks polulain käsku. Teisisõnu, see sõlm istub selle toru peal ja sellised olukordi tuleb väga palju ette linnavõrkude juures, kus üks toru on teisest torust allpool, üleval pool ja ehkki plaanis võib tunduda, et nad ristuvad ja seal peaks olema sõlm, siis tegelikuses ei tohiks seda panna nii. Me võimegi kasutada polujoont joone lõiku selleks, et ühendada ainult need sõlmed, mis on õige ühendada. Täpselt sama kehtib ka siin
tarkvaras, et kui me midagi lisame, näiteks siia tekitame ühe vahetoru, siis me tuleb ta nüüd TXF failina salvestada ja seejärel uuesti WaterCAD-is sisse lugeda, siis see muudatus on ka WaterCAD-is näha. Lisavõimalusena on võimalik meil siis need lisaparameetrid nüüd sisse tuua mõnest muust andmetabelist, näiteks jällegi Exceli tabelist. Kuid tähelepanu tuleb pöörata sellele, et kui me loome oma mudelid nüüd nendest AutoCAD-i failidest, paneme need tähised suuremaks siis ka, et nendel sõlmedel on küll nimetused olemas, kuid need nimetused on tarkvara ise pannud vastavalt sellele, millal see element loodi. Nii et nende elementide ID tähised ei pruugi nüüd kokku langeda ja kindlasti ei lange nüüd andmebaasis olevate tähistega. Ja üheks võimaluseks on muidugi see, et me saame luua nüüd vahe andmebaasi, et siin oleva sõlme elementi ja selle koordinaadi nüüd siduda ära andmebaasis oleva sõlme ID-ga ja koordinaatidega ja niivisi siis luua üks omakorda uus tabel, kus me saame siis parameetrid sisse tuua. Kuid igal juhul ta on vaevarikas töö sellisel juhul, kui võrrelda nüüd selliseid andmebaase, mis on tabeli kujul, kus on juba see ID-number ette antud ja nii ta ka kirjutatakse sellesse õigesse kohta. Kuid selleks, et saada graafiliselt korrektset mudelit, kui ei ole need ID-numbrid olulised, kas või on tegemist väiksemate mudelitega, saame need parameetrid siia sisse lüüa, siis oluliselt võidame aega ka sellist töökulgu käsitledes. Sellega me oleme oma mudeli sisse lugenud, võime salvestada selle, mis lõpetab ka harjutustunni.